Пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ пуҫланӗ. Кӑҫал ӑна Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче 27-мӗш хут ирттереҫҫӗ. Пысӑк уяв сакӑр куна тӑсӑлӗ. Унта Чӑваш Ен, Пушкӑрт, Киргизи, Питӗр, Пермь тӑрӑхӗсенчи артистсен пултарулӑхӗпе тата ӑсталӑхӗпе паллашма май пулӗ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче йӗркеленӗ пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗпе ҫыхӑннӑ сӑн ӳкерчӗксенче тата афишӑсенче «Атӑл опера» тесе ҫырнине курма пулать. Ҫак ҫӗнӗлӗх Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн бренчӗ шутланать. Ӑна шухӑшласа хатӗрлес ӗҫ пӗр ҫулталӑк ытла пынӑ. Балет уявӗн программине те анлӑ йӗркеленӗ. Фестивале пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче 19 сехетре «Нарспи историйӗ» спектакльпе уҫӗҫ. Ӑна Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Даниил Салимбаев лартнӑ. Константин Иванов-Нарспи поэми тӗнче культурине тарӑн кӗрсе юлнӑ. Паянхи кун та вӑл пире хавхалантарса тӑрать. «Нарспи историйӗ» спектакльне эпир Надежда Павлова артисткӑна халаллатпӑр. Ӑна Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе лартатпӑр. Спектаклӗн тӗп художникӗ Валентин Федоров балетпа ӗҫленӗ чухнехи самантсене каласа кӑтартрӗ. Нарспи, Тӑхтаман, Сетнер сӑнарсене вӑл тӗплӗн тишкернӗ, кашнийӗн характерне, тыткаларӑшне шута илнӗ. Кулиса хыҫӗнче юлакан ҫакнашкал вӑрттӑнлӑхсене фестивальте те илтме пулӗ. Опера мелки экскурси ачасемпе ҫамрӑксене те кӑсӑклантарӗ. Чи-чи пӗчӗккисем валли юрӑ-кӗвӗ программине хатӗрленӗ. Унта вунӑ уйӑхри ачасем те хутшӑнма пултараҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн илемлӗх ертӳҫи Андрей Попов. Тӗрлӗ тӑрӑхри балет ӑстисем Чӑваш Ен ҫыннисене тата унӑн хӑнисене хӑйне евӗрлӗ те асра юлакан каҫсем парнелеме тӑрӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.